Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef snat tlufa yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Lmezwir, bien sûr, d aheggi i tettheggi terbaɛt n la JSK di la Turquie, anda tewweḍ s iḍelli, i tewweḍ deg yiḍ ɣer dihina, ɣer la Turquie, donc ass n 16 ɣuct akkin i terza ar dihina la Turquie, tebda tettheggi dinna, ffɣent-d kra n ttṣawar, tefka-tent-id la communication n la JSK di la page Facebook n la JSK, tagi tettwalim akka dakini, anda xeddmen leqdicat deg usensi imi qqaren Green Park Kartepe Resort et Spa, donc ttheggin dihina. Kullec apparemment, kullec yettɛedday akken iwata. Le stage akini ara texdem terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, dihina, di yiwet lǧiha imi qqaren Kartepe, lǧiha n tmurt n la Turquie, ad idum di 16 ɣuct alamma d ass amenzu n cutamber, lmeɛna-s 15 n yum, pratiquement plein, ara rzun, ara sɛeddin dihina, mbeɛd imi xedmen yiwen stage dagi Tizi Uzzu, sin ɣer-s rzan ar stage Ɛin Benyan, 17 n yum, di yiwen l'établissement imi qqaren, donc l'école supérieure de l'hôtellerie et de la restauration d'Alger. Donc, pratiquement, mbeɛd stage akini ad kecmen, mbeɛd le championnat ad yebdu ass n 21 cutamber neɣ septembre i d-iteddun. Si ar yimir, aṭas n leḥwayeǧ normalement ara ibeddlen. Tamezwarut, ɛla ḥsab Ben Cixa i d-ihedṛen zdat tɣamsa, yenna-d belli netta i tama-s teɛjeb-as terbaɛt akini, imyuraren akini i d-wwin, yenna-d ad ilin di la Turquie, ad ilint temliliyin, les matchs amicaux, azal n xemsa les matchs amicaux ara d-yilin ɛla ḥsab kra n les sources. Yenna-d ayen t-yesferḥen d akken di les stages i xedmen, ama di Tizi Uzzu, ama di Ɛin Benyan di Lezzayer Tamaneɣt, yenna-d ulac les blessés. Yenna-d mazal ayen yeɛnan mercato, imahat, imahat ma teɣli-d akkagi yiwen un bon, un très bon joueur, imahat ad t-id-rnun ɣer l'effectif i d-wwin, akken teẓram, azal n 10 yemyuraren i d-wwin, yiwen wis 11 mazal ur iban ara, est-ce qu'il est engagé neɣ xaṭi, wagi Djibril Ouattara, ur d-nenna awal fell-as la page Facebook n la JSK, donc c'est un Burkinabé, ur d-iban ara ma yella il est engagé neɣ xaṭi. Balak ilaq ad iruḥ yiwen uberrani, ixaṭer tirebbuyaɛ xemsa kan, xemsa iberraniyen yezmer ad ten-tungaji terbaɛt, yernu llant des conditions un peu spéciales, hein. Donc cinq joueurs internationaux, ilaq ad ilin uraren, amyurar ara d-awin, ilaq ad yesɛu xemsa les matchs officiels i yurar di l'équipe nationale-nsen. Ilaq maximum ad yesɛu 30 iseggasen di leɛmer-is. Ilaq tarbaɛt ara d-yawin ajewwur, ilaq ad tessers une caution n 12 n ccher, le salaire-ines di la FAF, d acu elle est récupérable mbeɛd, bac akken ur d-tettili ara lxilaf, ur yettwaxellaṣ ara, ad iruḥ à la FIFA, et cetera. Ilaq ad yesɛu un permis de travail et un dossier médical. Donc, pour le moment, wid i d-annoncé la JSK, bien sûr, Walter Boualia, Babacar Sarr, Saad, anwa nniḍen-nni i d-annoncé, Babacar Sarr, nniɣ-t-id, Sanu, surfet-iyi, quatrième joueur i d-wwin, Kanouté Sadio, Kanouté Sadio, c'est un Malien, i d-tewwi la JSK. Donc, d wikini i d imyuraren iberraniyen. Yezmer lḥal ad d-rnu akka, heddren ɣef Ǧibril akini, ma yella d acu, tesɛa sin imyuraren la JSK, mazal ur fesxen ara lɛeqd-nsen, donc ça pose problème. Bien sûr, Mamadou Traoré akked Matouté Sang, akken s-qqaren, c'est un Gabonais, akken teẓram, aṭas n wid yeqqaren yesɛa de bonnes qualités, ilaq ad t-ǧǧen. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayakini bac kan ad d-nesmekti. Donc, tarbaɛt n la JSK atan tettheggi di Kartep, Kartep i s-qqaren, d idurar, apparemment, d idurar akka am dakini, d acu les conditions akka d-tettwalim ɣer, akka d-tettwalim dakini, anda i ttheggin, donc, tilɣuɣa i d-itteddun, nwala yettṣawar akkin sya ad nẓer acḥal n yimyuraren-nni i nella, yiwen ubrid, tteswira teṭṭef-d une vue d'ensemble akkagi, neḥseb 22 yimyuraren. 22 yimyuraren i neḥseb. Est-ce que neɣleḍ neɣ xaṭi? Est-ce que yella wi iɣaben? Est-ce que yella win mazal ur yewwiḍ ara? Nwala yiwet l'image d'ensemble les joueurs, nwala 22 joueurs i yettikkin i les entraînements, l'entraînement akini i tettwalim, d'ailleurs, dakini neḥseb-d 22 joueurs i d-ittekkin di l'entraînement akini i xeddmen deg umkan dinna di la Turquie. Donc, voilà, d takini tteswira anda d-neḥseb 22 yimyuraren i d-nwala dinna. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan la préparation n la JSK. Donc, en attendant, bien sûr, d acu ara d-nini, ass-nni bonne chance, ncallah la JSK ad d-tbin tura i les matchs amicaux, diɣen i tirebbuyaɛ ara d-awin ad uraren les matchs amicaux. Espérons que ad ilin de les matchs amicaux i yestahlen akken qqaren, u diɣen ad ilin de les matchs anda nezmer ad nẓer la qualité du travail, la qualité de l'équipe, ad d-tbin uqbel ad tebdu tilɣuɣa akken ad tessefreḥ les supporters. Xaṭer ma ur ferḥen ara les supporters, ad nessiweḍ ɣer le deuxième sujet. Le deuxième sujet, d waki d-tettwalim akka, d annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, d annar d ameqqran, yecbeḥ, yemleḥ, akken qqaren, d acu kan, ruḥ ččar-it. Bac ad teččareḍ, ilaq ad ilin yimferǧen s waṭas. Bac ad ilin yimferǧen s waṭas, ilaq tarbaɛt la JSK ad ten-tessefreḥ, ilaq ad tturaren mliḥ, ilaq ad rebbḥen, ladɣa dakini, ilaq ad ilin bien classés i tilɣuɣa, aṭas n les conditions ici ara yeǧɛlen les fans neɣ les supporters n la JSK ad rezzun ɣer wennar n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad wen-d-sekneɣ kan ttṣawra-ines i d-nexdem, une animation akkagi. C'est un très grand stade, yettawi arma d 50000 neɣ kter n supporters. Donc, d yiwen wennar bac ad yeččar, ilaq akkagi, akka wen-nniɣ, ilaq surtout ad sefraḥen les supporters bac ad rzun les supporters. Mais diɣenni, c'est une question d'organisation. Sya ad d-awiɣ awal iḍelli ɣef wayakini, amek ara ttruḥun les supporters ar dihna, ar Buxalfa, ar wennar akini, amek ara keččmen, anda ara ttstasyunin, wa ara ten-yawin, ttawilat n transport, ar tura ur d-iban ara amek ara d-yili, amek ara d-yili dihna deg unnar n Buxalfa, unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ar tura ulac wi d-yewwin awal fell-as. Nekni d imezwura ara d-yawin awal ɣef wayakini, ɣef les conditions de déplacement des supporters ar dihna ɣer wennar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Bac kan ad d-iniɣ tamezwarut, anda d-yezga wennar-akini, il est un peu problématique. Bac ad d-tkecmeḍ, ilaq ad d-tɛeddiḍ i l'autoroute, iberdan ḍeyqen cwiya. Umbeɛd dinna, le stationnement, amek ara t-organizin, wara t-yorganizin, le parking gardé neɣ mačči gardé, s lexlaṣ neɣ mačči s lexlaṣ, ulac i ci-d-yeffɣen jusqu'à présent. Le transport ay yettawin ar dinna, il faut un transport autorisé, ama d les bus, ama d les particuliers, amek ara d-yeḍru wayakini, jusqu'à présent ulac i ci-d-yellan, amer d lebɣi i tura ad bdun ad ttwellihen les supporters amek ara rezzun ar dihna. S'il faut ad d-xedmen des émissions di tiliẓriwin, ad d-inin amek ara ttruḥun, ansa ara kken, anda ara rsen, anda ara ḥebsen, ansa ara alin, anda ara d-awin les tickets, et cetera. Parce que dès que tebdu tilɣuɣa ass n 21, donc septembre akini, ad tebdu s le match iṣeɛben, neɣ ad d-nini yeṣɛeb, axaṭer contre Lmuludya n Lezzayer, champion n la saison ifuken. Sin ɣer-s contre l'Olympique Buqbu, donc le deuxième match akkenni. Donc c'est des matchs ṣeɛben, ad yeqwu le public, même ṣṣḥab Buqbu ad d-rzun bla ccek s waṭas bac ad ḥeḍren la confrontation historique akini gar l'Olympique Buqbu akked la JS Kabylie. I sin, i snat tirbuyaɛ n tmurt n Leqbayel, mais kul yiwen, akken qqaren que le meilleur gagne. Lmuludya n Lezzayer diɣen, c'est la même chose, c'est un champion, ad yewwet lmeǧhud-is bac ad idifandi ɣef le grade-is. D acu les supporters, amek, comment ils vont être organisés, anda, acḥal les tickets, acḥal i swan les tickets pour l'accès, nniɣ-awen surtout aɣbel ameqqran ara d-yilin, ma ur tneḍḍmen ara i tura, mazal ccher ad tebdu tilɣuɣa, ccher u 3 yyam. Donc i tura ad bdun ad tturganizin, s'il faut, des déplacements ama d dinna. Ad xeddmen des navettes, akkagi, les bus, ad ruḥen ad walin annar akini, xas ulama berra kan, bac ad sseknen amek ara yettili le transport ɣer dihina. Ilaq i tura ad welhen, ad d-inin est-ce que les bus zemren ad ttawin lɣaci alamma d zdat n unnar, neɣ ad ttruḥun ar la gare n Buxalfa, umbeɛd ad ttkemmilen f uḍar. Ad iniɣ kan, zik dakini yeshel i les supporters ad rzun ar unnar umenzu n novembre, dakini yeqreb, ttgarin imdanen i iberdan n temdint n Tizi Uzzu, umbeɛd melmi ifuk lmatch ad d-ffɣen, ad awin tikeryas-nsen, les fourgons, les bus, ayen ad ruḥen ansa d-kkan. Mais dihina, c'est isolé. C'est une zone isolée. Win ur yesɛan ara transport, imi ara ifak lmatch, surtout les matchs ara tturganizin ɣef 6 n tmeddit d asawen, ad ifak ɣef 8 n yiḍ, ansa ara yekk yiwen, win ur yesɛan ara ttawil n transport, ad s-iṣɛeb bac ad iruḥ ad yeḥḍer le match n la JSK dihina. Donc ad ixuṣ le public. Ma yella ur tettili ara une organisation bien le transport ɣer unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad yenqes le public ara yettnezzihen timliliyin n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Waki bɣiɣ i tura nniɣ-as ad jebdeɣ le sujet-akini. J'espère ad d-hedren fell-as un peu partout di la page Facebook, ad d-hedren fell-as diɣen yimḍebbren, ad d-inin i tura amek ara organizin le transport, les supporters ar dihina di Buxalfa, amek ar ma d annar n Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est vraiment très important, lḥaǧa-yakini. Donc mačči ay ma tewweḍ-d kan, umbeɛd ad ɛewqen yimdanen, neɣ le public ur d-iḥedder ara s waṭas, umbeɛd c'est une perte sèche i terbaɛt la JSK, akked diɣenni le public ara d-iruḥen anda nniḍen, amek ara d-iruḥ, ansa ara d-ikcem, aṭas n leḥwayeǧ ilaq i tura ad d-inin fell-asent amek ara d-ilint. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-d-awiɣ ass-akini. Ass-akini, pratiquement ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid sɣur la JSK, menɣir aheggi i d-yettilin dinna di la Turquie, deg umkan umi qqaren Kartep, ttbin-d lɣaba à côté, les conditions apparemment d lɛali-tent, ncallah di lfayda n la JSK, imi ara d-uɣalen ad izmiren ad qablen tilɣuɣa, u ad ilin gar imezwura, ma ur llan ara d imezwura complètement i taggara n tilɣuɣa. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.